Terre aride de l'Ouest, là où la loi s'enterre plus vite qu'un corps refroidi. Une légende sanglante est née. Ils n'ont ni Dieu, ni maître, juste des revolvers et un nom gravé dans le plomb. Les Crimson Boys. Et je vais vous narrer leur histoire. Je vais te dire une chose, étranger. Nous, on vient de l'Ouest, le vrai. Là où les mots valent pas plus qu'une cartouche et où les hommes se serrent les coudes. On est nombreux, frères de poudre et de sang. Y a pas de contrat entre nous. Y a que la parole. On n'est pas civilisés, on n'est pas polis, juste soudés, dangereux et vivants. Bordel, de vrais cow-boys brûlés par le soleil et marqués par la guerre. Y a des types qui croient que leur pouvoir les rend intouchables. Un col blanc d'Ouest Elizabeth en faisait partie. Il avait la belle vie, planqué dans son ranch isolé près de Little Creek River, loin du peuple et de la dure réalité du Far West. Mais ce soir-là, c'est sa maison qui a brûlé. Pas par accident, c'était un avertissement et une punition. Il avait tenté de nous nuire dans l'ombre et on lui a répondu comme il se doit, la façon Crimson. Après ça, un homme nous a contactés, l'un de ceux qu'on ne regarde pas dans les yeux. Il voulait qu'on sorte quelqu'un de Sisika, une femme, survivante d'un gang que les Marshals avaient presque effacé de la carte. On est arrivé de nuit, sur un vieux bateau, et on en a profité pour débarquer sur les berges de Sisika. Quelques minutes plus tard, le silence a explosé. Pour ce genre de travail, on a le Mexicain, grand, nerveux, toujours en train de se plaindre et de faire exploser des choses. Deux coups secs, deux têtes tombées des miradors. Les sentinelles n'ont pas eu le temps de comprendre. On a balayé les postes extérieurs en silence, à la lunette et au fusil lourd. Pas d'alarme, pas de cris, juste des corps qui tombent dans l'eau. Les murs ont cédé dans un vacarme d'enfer, et derrière, il n'y avait pas le vide. Il y avait la guerre. Une dizaine de gardes nous attendaient. Fusil en joue, gueule fermée. Ils n'ont pas réfléchi, ils ont tiré. Et nous, on a répondu. Les hommes comme lui pensent qu'ils sont intouchables, qu'une cravate bien nouée et une voix qui porte suffisent à faire oublier la corruption. Ce maire de West Elizabeth voulait nous voir tomber, pensant que l'opinion ferait le sale travail à sa place. Une réponse à ceux qui oublient que le pouvoir, sans honneur, mène toujours à la mort.